Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. МархӀаба, шагьру Рамазан. МархӀаба, мун лъикӀ бачӀараб, лъикӀлъаби цӀакъ гӀемераб моцӀ. ЦӀилъараблъун батаги мун умматалъе рохалие. Ургъалаби тӀаса араб, исламалъул бакъ гвангъараб, баркат-рахӀмат гӀемераблъун гьабеги мун гӀаламалъе. Жинда жаниб кӀалал кквейги умматалда парз гьабураб, сардал чӀаго гьаризеги хӀал кӀварасе суннат бугеб, хӀатта барабщинаб какил щибаб цо-цо сужда рикӀкӀун, 1071 кири хъвалин хӀадис буго. Гьарурал гьал лъикӀалщинал гӀамалазул кирабиги 70-ялде рахунилан абун буго. Амма квешлъи гьабуниги гьебго хӀалалъ цӀикӀкӀун хъвалеб, элдасаги тох рукӀунге, тавфикъ кьеги киназего. Шагьру Рамазаналдасан хиралъаби хъвазе ккани, нилъер гӀакълу гӀунтӀулеб бакӀ жагьлу къабул гьаби буго. Къудраталъул БетӀергьанас МухӀаммадил умматалъул мунагь-хатӀа чуриялъе чанги сабаб тӀамун буго. 14000 инсан жужахӀ тӀадал гӀадамазул Рамазаналъ щибаб къоялъ тархъулилан хӀадис буго. БачӀанщинаб рузман къоялъ 24 сагӀат рикӀкӀун щибаб цо-цо сагӀаталъе додигӀанго тархъулила. Сахаб моцӀалъ тархъанщинал киналгоги данде гьарун, гьедигӀанго тархъулила ахирисеб сордо къоялъ. Аллагьас нилъ гьаругеги гьаб рахӀмат цӀоб щвечӀездасан, РахӀманасул ццинги бахъун нахъе рачахъараздаса. ШамгӀунилан бицен бугев цо бахӀарчи вукӀанила, Бану Исраилазда гъорлъ рагъуе цӀакъ гьунар бугев, сордо щведал Аллагь рехсон, къо бачӀиндал жигьад гьабун, гьес 1000 моцӀ инегӀан ярагъ тӀаса бахъичӀила. Гьесул къиса бицунаго, асхӀабзаби хӀайранлъидал, ХӀабибасде вахӀю босун ЖабрагӀил тӀадгӀун тӀанила, загӀипаб дур умматалъе Аллагьасул рахъалдасан сайгъатго дун щун вугилан рохел загьир гьабунила. Гьабунщинаб гӀибадатгун гьаб 1000 моцӀалдаса жиндир гӀамал гьаби лъикӀаб сордо дуе кьурабила, Лайлатул Къадриян абун цӀарги элда бугебила, Къуръаналъул сурат рещтӀун хиралъиги бицанила. Цо-цо сонил къадаралда лавхӀалдасан босун Къуръан бищун гъоркьияб зодибе гьеб сордоялъ рещтӀанила. Расуласул Къуръан босун 23 лъагӀалица хӀажат бихьун БетӀергьанас Жибрил хьвадизавунила. Жиб гъорлъ гьечӀеб 11 моцӀалдасан хира гьабун, Халикъас гьаб умматалъе кьураб сордо бихьуларищ? Шукру гьабун хӀал кин кӀолеб хӀакъаб куцалъ Аллагьасе гьал нигӀматал чӀорого кьун кьагӀи гӀадин нилъ хьихьарав? Рузманщинаб къо бачӀиндал сагӀатул ижабат гӀадин, умматалъ цӀакъ бахъизелъун балъго тараб Лайлатул Хайр. Ахирисеб 10 букӀин гӀемерисел гӀалимзаби тӀад рекъараб хилаф бугин тох рукӀунге витрабазулъ. Хасго 27-абилеб ижмагӀалде гӀагарараб, Ибну ГӀаббасидасанги риваяталъ жиб бицараб, жигаралда тӀалаб гьабе гьал сардазул жаизатал тавбу гьабун рачӀаразе рикьизе жал къачӀан ругел. Лайлатул Хайр бихьанани дугӀаялда барахщуге, дуйго гьарулелда цадахъ цогидалги гӀахьал гьаре. Дурго рукъалъул агьлугин умматалде щвей гьабураб гьабуни цӀакъ берцин буго кинаб хӀалалъулъги дугӀа. Доб Лайлатул Къадриялъул гӀаламатаздаса буго сордо цӀакъ гӀенеккараб гӀодобе биччараб букӀин. Ралъадазул цӀамгӀалаблъи гьеб сордоялъ гьуинлъула, гьабзазул хӀапи руруйги букӀинарин абун буго. Амма тӀолго лъим къунилан гӀаламалъул хабар буго, гӀалимзабаз бицунебни цебе рехсон араб буго. Боголилгин рогьалил как моцӀ хвезегӀан жамагӀатгун барав чиги рикӀкӀун вуго доб сардил хӀаз щвараздаса. ГӀузру гьечӀев чиги вукӀун Рамазаналъ кӀал хванани, хадуб бецӀи тӀадаб буго тӀадбуссун доб моцӀ щвелалде. ШаригӀаталъ кӀал биччазе изну кьолел бакӀал ругел кӀвахӀтун лъазе тӀалаб гьабе гьикъизе чи рукӀунелин. КӀал бецӀиги лъугьинчӀого Рамазан моцӀ тӀаде щвани, бецӀунги гьеб тӀубалареб тӀалъула муд бахъизеги. ТӀубарабго гӀумруялъ ккун рецӀаниги гьел кӀаладул Рамазаналъ ккуралазде кириги щун бахъунареб. Щибаб сордо чӀаго гьабун, гьаб моцӀалъул хӀурмат цӀунун, таравихӀал раялдаги тӀадчӀей гьаби рекъон буго. Рокъобго бан бегьаниги бегьанагӀан хӀал кӀолесе масжидалда жамагӀатгун базе инги суннат буго. БецӀизе как бугелазги тарахӀ базе бегьулебин бегьуларин абулесда нахърилълъине тӀалъиларо. ТӀагьаясде салат битӀун, Къуръан цӀалун, зикру бачун, какал рецӀун, тавбу гьабун, тогеб замана гӀадада хун, гӀидалъул сахӀ тӀалъиялъе моцӀ хвей шартӀ бугониги бегьулебин эб бахъизе бащалъи ун хадусала. Амма таъхир хӀарам буго хӀалги кӀолев рес бугесе. КӀал биччараб къоялъ радал бахъиги цӀакъ хираб буго. МегӀер гӀалахъалда ругез сапаралда унелазги сахӀ бахъизе вакил гьавун, чи тезеги бегьулевин, воре жиндир гӀужалда гьеб бахъизе нуж кӀарчӀалъуге, кӀал къабуллъи кири хъвайги бахъиялда хурхун бугин. Хадуб гӀидалъул как байи киназего суннат буго, таклиф тӀадал бихьиналгин руччабазе батӀа гьечӀо, мунфаридас 60 бан аслу суннат хӀасуллъула, масжидалъуб жамагӀатгун бани кири цӀикӀкӀун щола. Балкан квине гьой бортула, гьоцӀо тӀезе най хӀалтӀула, нилъеего щвараб давла данде гьабе, муъминзаби. Дуниялалъул ургъалабаз ахиратги кӀочон хутӀун, хвалил чапар тӀаде щведал щибха цадахъ босун унеб? Исламалде мугъги рехун, РахӀманасул амруги тун, тав буго гьечӀого хвезе, Халикъасул лагъ бегьилищ? Бокьанщинаб черхалъ гьабун, гьава-напсалъ чангитги бан, таклиф гьечӀеб хӀайван гӀадин гӀадан хьвадун тӀубаладай? ГӀидалъул къо щведалниги шаргӀияб гӀузру гьечӀого гӀадамазда гьоркьоб барщи шайтӀан букӀун бегьиларо. Гьабунщинаб лъикӀаб гӀамал гӀададахун ккунгутӀизе гӀайибалде тӀаде ракь хъван рокьи цоцалъ загьир гьабе. Цеве рекъон тӀаса лъугьун кӀиясулго квер босарав кӀицӀул цӀикӀкӀун кириги щун алжаналде цеве уна. Аллагьасул цӀобги рещтӀун тӀаса лъугьун рекъаразде Расуласул шафагӀатцун щваги рохел гӀаднуялда. ГӀадамазе вагӀза гьаби гӀалимасул пиша буго, гӀелму гьечӀев чӀинкӀиласе вуцӀцӀун чӀейги рекъон буго. Рекъарабги къабул гьабун, бугӀаялъе кӀалмацӀги тун, толев гьечӀо дирго напсалъ лъаларо кин ккелебали. Киназего гьари буго гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, хӀакъав Аллагьасе гӀоло дида тӀаса лъугьайилан. Дирги нужее дугӀа буго, диналъул вацалги яцал, дуниялги ахират.